Eesti ja USA täna sõlmitud põlevkivi koostööleppega plaanitakse ühendada Eesti teadus ja tehnoloogia USA's asuvate maailma suurimate põlevkivi väljadega. Lepinguga arendatakse nii poliitilist koostööd kui ka korraldatakse teadlaste vahetusi Colorado ja Utah ülikoolidega ning valmistatakse pinnast äritegevuseks. USA's on üle 1,5 triljoni barreli naftaväärtuses põlevkivi, mis on rohkem kui kõik lähisida naftavarud kokku.